Brother Saka. Yes. Good afternoon o. Good afternoon. How work now? Thank God. How things? Thank God. I don come see you for yesterday. You no dey around. Ah, thank God. Abeg, I wan see you. E get one matter wey I wan follow you talk o. You wan sew? No, no be cloth I wan sew. You know say we get one concert wey we wan do for our area. Eh. Na we get concert na. I no tell you. You no be good person. So you get concert wey you wan do, you no tell me. Ah, you be my person. I no fit do anyhow for you. I no know say I no tell you na. You be correct person. You be correct person. So we don dey find artist now. Na since last week we dey find artist. Omo, I too trouble. We dey find artist. We no see artist at all. Wait, wait. I be artist sef. I dey sing too now. You mean say you be artist as you dey like this? No be only cloth I fit sew, I fit sing sef. You dey sing song? I dey sing well well. I fit sing pass Davido, Wizkid. Which kind song? Which kind song you fit sing? For now, I dey sing Asake. Asake, which one? This recent one, e dey sing. Lonely at the Top. Lonely. You fit sing Lonely at the Top like Asake? Sure. You dey whine me. We no need Asake be that. You no need Asake again. You no need that. Na you be my person now. Yes, correct, correct. Oya, do rehearsal, make I see now. Just do small rehearsal. I should do small rehearsal. Na that one, small. Just do small rehearsal, make I see. Lonely, lonely, lonely. Eh? Lonely, lonely, lonely. Wetin be this? Wetin be this? E dey do me particular. Brother Saka. Particular. Brother Saka. Particular. Brother Saka. Yes. Wetin be this one wey you dey do? Na song I dey sing. Na song you dey sing like this? Yes. Na Asake Lonely at the Top you dey sing like this? No be song be this one. Ah, wait, wait, wait. We no need artist again. Wait, wait. No, I get part two. Part two for wetin? For this song, the part one wey I hear sef, you don do. We no need you again. We no need artist. Na wow.